Head eesti keele kõnelejad, kas pole mitte tore, et niimoodi on võimalik pöörduda? Et meil on see keel, et me ise oleme siin ja et me saame selles keeles ja sellest keelest kõneleda. See ei ole ju tegelikult üldse loomulik, see on asi, mille eest on mõtet tänulik olla. Tänulik kõigile nendele, kellest me täna siin konverentsi esimese poole jooksul räägime. Ja see koht, kus me oleme, ma ei tea, palju kaamerasse paistab, aga see on üks väga ilus väärika ajalooga koht, Teaduste Akadeemia saal Toompeal, on mitmes mõttes sümboolne. Ühest küljest on siin taustal ajalugu, väärikus ja teiselt poolt teadus. Kaasarvatud keeleteadus. See, millel põhineb kõik keelega tegelemine. Samamoodi nagu sildade ehitamine põhineb füüsikal, meil on keelega tegelemiseks kasulik teada, missugune see keel on ja kuidas ta töötab. Ja samal ajal on sümboolne see, et jälle on kevad, jälle on selle aasta kõige soojem päev, kui ma eksi. Senise selle aasta kõige soojem päev. Jälle üks uus algus. Võtame ka seda sümbolina, võtame seda sümbolina selle kohta, et ka keele alal võib olla jälle üks uus algus, nagu neid ka keelekorralduse ajaloos on hulganisti olnud, ka selle vaadeldava perioodi jooksul. Ja meie kõigi ülesanne, kõigepealt eesti keele kõnelejatena ja siis keelerahvana nendena, kes selle keele eest hoolitsevad, meie kõigi ülesanne praegu on teha nii, et siis kui mõnel praegusel keeleteaduse esimese kursuse üliõpilasel on väärikas juubel või kui eesti keelekorraldus saab 300, et siis me ka saaksime rääkida eesti keeles, eesti keelest ja et tolle inimesed tahaksid seda teha, et see on meie keel, meie teda arendame ja meie tema eest hoolitseme. Soovin teile väga head konverentsi ja kõige selle keelega tegelemise jätku ja siin kohal on suur rõõm anda sõna edasi haridus- ja teadusminister Liina Kerstlane. Aitäh!